Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Sobat Herbal TV. Pada video kali ini kita akan mempraktekkan cara membuat obat batuk herbal. Seperti kita ketahui, batuk adalah penyakit yang bisa menyerang siapa saja, baik anak-anak maupun orang dewasa. Penyakit batuk gampang terjadi, tapi juga gampang disembuhkan dengan obat-obat alam. Nah, bahan-bahan yang akan kita gunakan untuk membuat obat batuk alami yang pertama adalah jahe. Kita ambil 1 ruas jahe, kemudian madu, kemudian air hangat. Nah, bagaimana cara membuatnya? Yang pertama yang harus kita lakukan adalah kita ambil sepotong jahe, kemudian kita bersihkan. Masalah kesehatan batuk sendiri bisa disebabkan oleh banyak hal, mulai dari konsumsi makanan berlemak atau gorengan, terkena polusi dan debu, serta masih banyak lagi. Batuk adalah cara alami tubuh untuk menjaga kebersihan tenggorokan dari dahak maupun pemicu iritasi lainnya. Kendati bertujuan melindungi tubuh, namun batuk yang tak kunjung sembuh bisa cukup menjengkelkan. Batuk umumnya kian menjadi-jadi di malam hari, terutama dalam posisi berbaring. Melansir Women Health, batuk baik jenis kering maupun berdahak bisa disebabkan oleh infeksi virus atau bakteri, alergi, asam lambung, sampai dengan asma. Ada 2 jenis batuk, yaitu batuk kering dan batuk berdahak. Nah, jahe sendiri merupakan obat batuk alami untuk jenis batuk kering. Rempah-rempah yang kerap digunakan sebagai bahan jamu atau bumbu memasak ini punya formula anti peradangan. Studi menunjukkan senyawa anti peradangan pada jahe dapat melemaskan membran di saluran udara sehingga intensitas batuk bisa berkurang. Kalau sudah bersih, kemudian kita iris jahe, kita iris-iris tipis-tipis. Kita masukkan irisan jahe. Kita tambahkan air panas dan biarkan sampai airnya sedikit dingin. Kalau sudah dingin, selanjutnya bisa ditambahkan madu.
obat ini sudah siap untuk diminum. Namun perlu diketahui bahwa ada beberapa orang yang mempunyai permasalahan dengan lambung yang mengalami sakit perut saat minum air seduhan jahe sebagai obat batu alami. Oke, sekian dari saya. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.